Morning ndine Jackie. Nkhani ya lero tikubwereranso ku South Africa. Tikupita ku Cape Town. Tinanena kale timanena nthawi zonse ndikokongola. Komano mukudziwa kunena kuti South Africa ndi dziko loti lili number 4 pa dziko pa mayiko amene amachita nkhanza kwa azimayi. Number 4 pa mayiko amene amapha azimayi ndi kugwiririra azimayi pa dziko lonse lapansi. Number 4 ndi kuti crime rate ya kumeneko ndiyo chuluka kwambiri. Kuti muganizire bwinobwino ende nde lero tikubwereranso ku South Africa ndipo tikukamba nkhani yokhudza femicide, nkhani imene inathandiza kusintha chilamulo ku nkhani ya kugwiririra ndi kupha azimayi. Nde tatengani chakumwacho kaya timwera madzi ngati chilipo chomwera ticheze. Uyu ndi Uyinene Mrwetyana. Uyinene anabadwa chaka cha 2000 ndipo mu 2019 anali ndi zaka 19. Mrwetyana anabadwa banja la chikondi labwino, anali ndi mayi ake, bambo ake ndi mchimwene wake. Amalimbikira skulu ati anali okonda kuseka kwambiri, anthabwera zake, mtsikana wa chikondi kwambiri. Nde mu skulu yakeyo akuti amafuna zapange za acting, za media, za ma arts. Nde anapita ku Kingswood College. Atachoka ku Kingswood College anapeza kuti anapita ku University of Cape Town kumene amakapanga study media, kuti atsipanga za medias. Ndanapeza kuti ali kumeneko anapanga dzenzake mene anthu amapangira ana skulu, analolimbikira, amalandira ti ma award kwambiri ku skulu, komanso amapasidwa maudindo aku skulu chifukwa choti chakulimbikira kwake, kusangalatsa basi munthu uja onena kuti waka spirit ka utsogoleri ka leadership chonchi. Ndanapezeka kuti amakhala bwinobwino kumeneko, komano anagula zovala online. Ndamayembekeza kuti zovala zija zibwera ku post office. Ananyamuka anapita ku post office kuja pa 8 August kuti akayang'ane zovala zake. Nde anapeza munthu wa ku post office amene amagwira kumeneko, dzina lake Luyanda Bota. Munthu uja anamuwuza kuti zinthu zako sizinabwere, zikabwera ndikutumizira message ndizakuwuza. Iyeyo anabwerera. Nde pa 16 August katundu wake uja anafika. Anamulandira ndi Luyanda yemwe uja nkupanga indicate kuti katundu wafika chani, nkumutumizira message Uyinene uja kuti akatenge katundu wake. Uyinene ananyamuka anapita ku post office kuja, anakampeza Luyanda uja. Luyanda anali ndi zaka 42, anali nzibambo zaka 42. Luyanda anamuwuza kuti magetsi atima, machine sakugwira ntchito, sinditha kutenga payment yako, sinditha kuchita process pasero yako, ubwerenso after 2 o'clock. Kaya namuwuza kuti ubwerenso after 1 o'clock. Iye uja kuvomera, nangasi butera wa post office munthu akugwira ntchito wabwinobwino mulanthu ena linali Saturday limene lolo. Iyeyo Uyinene ananyamuka kubwerera kumata ndibweraso, koma post office inali yonena kuti itsekedwa 1 o'clock. Saturday post office matsekedwa 1 o'clock. Uyinene anatani ananyamuka anatenga taxi kutsanzika azinzake kunena kuti ndikupita ku post office. Anatumiziranso ma message abale yake na ndikupita ku post office, ndikatenga chani, ndikatenga pasero yanga. Ananyamuka kupita ku post office. Kenako anzaka Uyinene anadabwa, Uyinene kukuda sakutane sakubwera, Uyinene sakubwera, kuyesera kumutumizira message sakuyankha, kuyesera kumuimbira phone sizikutheka. Azake aja anatumizira message amayi yake kuti Uyinene sanabwere kwada. Amayi yake sonkumadabwa, inenso ndayesera kumpanga contact sakundiyankha, Uyinene sakhala usayankha. Nde anthu aja anatutumuka. Kenako anakanena ku police next day, ataona kuti Uyinene sakutani, sakuyankha, sakupezeka. Kenako anthu anamba mantha kuti chuchitika ndi chani, Uyinene sakutani, sakupezeka. Nde kunamba nokumusakasaka Uyinene. Nde malinga ndi zochitika za ku South Africa zonena kuti azimayi amachitidwa chiwembu kwambiri, ngani inakula kwambiri, kukhalano ma protest azimayi kunena kuti no, Uyinene apezeke, ma poster pena paliponse kuyesesa kuti Uyinene apezeke, mpaka napanadusa masiku ndithu kunena kuti Uyinene uja sapezeka. Kenako panazabwera uthenga kunena kuti pa 26 August kunapezeka thupi lotchedwa lokupya pakadzenje pena pake kumbali kwa train station yoti sigwiritsidwa ntchito. Anayipeza ku malo omwe amatchedwa kuti kulingelethu West. Ndi anthu aja anati anayitana amayi ake a Uyinene aja ndi abambo ache kuti apite akaone ngati ali Uyinene. Anapita, anapeza kuti anachita identify kuti anali Uyinene uja. Ndi zinali zachabe kwambiri kuti mwana eti zatheka bwanji mwana anangopita ku post office kuti akatenga pasero yake akapezeke ku train station kwina kwake yoti sigwira ntchito
amuponya mudzenje mwina mwake amukoleza moto. Nde sizinavute kusaka kwake anayamba kuti tiyandikang'aneni post office. Malo omaliza amene alisa amadziwa kuti Uyinene anapita ndi ku post office. Ndi anakafunsa post office kunena kuti Saturday Uyinene anabwera ku post office. Vuto lake pamalo pamene analowera polowera post office pochani panalibe CCTV. Nde amu post office kufunsana nkuzapezeka kuti anthu amene amayenera kutseka post office wina ananena kuti ineyo ndimayenera kutseka post office koma Luyanda anachita kundibuza kuti ayi weyo choka nditseka ndineyo. Ndipo anandibuza kuti ndikhoza kuweruka nsanga iye chilichonse atani amaliza. Ndene ndinachoka ndinamusiya ndani Luyanda. Basi tu Luyanda uja kutengedwa kuti suspect ndiweyo chifukwa choti iwe ndiye munthu wotsiriza kukumana ndi ndani kukumana ndi Uyinene. Nde Luyanda uja sanatengenso nthawi anapanga confess anavomera kuti anabweradi ndipo ndani ndamupha. Ndanafunsa chachitika njani ndi anafotokoza kuti ndinamupanga encourage munthu amene magwira naye ntchito kuti atani achoke nsanga. Ndi anachoka nsanga aweruka Saturday ndinatenga kiwa post office ndimandikirira Uyinene. Tsono Uyinene sanazindikire mene anamuza kuti ubwereso after kuthuko kuti kuti post office Saturday imatsekedwa 1 koloko. Nthawi yomwe amamuza kuti abwereyo ndi nthawi yonena kuti post office imayenera kukhala yatsekedwa anthu onse aweruka. Ndiye uja anapeza kuti watulukira anapeza chitseko chotsegula. Tangasa anamuza kuti abwere nthawi imeneyo anakhulupirira munthu kuti akugwira ntchito analowa mmene muja anangoti kungolowa chitseko kutsekeka mbuyo mwakemo. Fata amamudikirira kuti akangolowa nditseka anatsekera nkukiya. Analimbana naye mmenemo anamugwiririra. Ndati fayita amakuwa kwambiri anatenga chiweti cha 2 kg choyezera mapasero post office anammenyera pamutupa. Anammenya mpaka nakumupha. Kenako anamukoka kwamwika mu store room ya post office yo. After pamenepo Luyanda uja kunyamuka kupita mwamowa anapita kumowa anamwamowa atamaliza kumwamowa anabwereranso post office uja kukirina magazi. Next day Sunday analawirira mama wasopita konkuja nanga sanali ndi iye analotsiriza amene kutseka. Anapita anamutenga Uyinene anamuyika mu thumba lonyamulira mapasero kuyendesa gamulo yake kusiya kumbuyo ndikumuponyera mgalimoto muja ndikunyamuka kuyendesa kukamponya padzenje pamene popo kumene kunali kwa matreniko nkubwereranso kukagula petulo nkupitanso kamuthira petulo uja ndikumuyatsa. Basi kupita kukatsukitsa galimoto kunati musakhale matraces amagazi chani nkubasi kukhala. Ndipo tisizinatengenso nthawi pamene thupi linapezeka loti lapsha anthuso nkubweranso kunena kuti otsiriza kumuona Uyinene anali iyeyo. Na anapanga confess inali nkhani yosakhala bwino. Mwana palibe chomwe analakwa anali ku skulu wangopita wakatenga pasero nkuphedwa ndi munthu basi chifwamba popanda chifukwa china chilichonse kundula moyo choncho. Ndi azimayana akwiya kwambiri kuti zaonjeza kwambiri akuti study inachita conclude kuti ku South Africa at least pa tsiku pamaphedwa azimayi at least 3 tsiku linalilonse ku South Africa. Ndi zinaiziya zoti anthu anayamba kuti no mubwezerese death sentence izizi sizikuthandiza okuphawa adziphedwa azimayi sali safe ku South Africa. Kuti mpaka anayambisa petition yoti panopo inafika 673,000 masignature kuti akupempha kuti abwezerese death sentence ifo yinona kuti zaonjeza kwambiri ku South Africa amene azimayi akuchitidwira ziwembu angophedwa olokugwiriridwa zija zoti zosakhala bwino kwambiri. Ola mayi ake Uyinene anadandaula nane kuti ine mwana wanga ndakhala ndikumuwuza kuti azisamalitsa pena paliponse panali malo ambirimbiri amene ndimamutchulira kuti malo awo opsa uzisamala malo awo opsa koma sindinambe ndamutchulira kuti post office ndi opsa chifukwa sindinaganizepo kuti post office ingakhale malo amene munthu ungachitidwe chiwembu kuti mwana akanatani. Ina nkhani yoyipa kwambiri anapeza kuti anasintha malamulo angapo ku South Africa chifukwa cha nkhani ya Uyinene. Botayo okupha anthuyo okupha mwanayo wachiwembuyo anapezeka kuti anampanga sentence to anampasa 3 life sentences ma life sentence 3. Ndi imene ndi nkhani ya Uyinene Mrwetyana kanyomvetsa chisoni kwambiri mwana ite ndi zikoma kwambiri.